Okey, jadi hari ni kita akan masuk melakar graf yang ketiga, iaitu graf tangent. Sebelum ni kita dah belajar cara melakar graf sin dan juga cos. Jadi hari ni graf yang ketiga lah, iaitu melakar graf tangent. Okey, jadi kita tengok kat sini, contoh ni ada dalam kamu punya modul dekat muka surat 23. Okey, dia dah bagi dekat kita dekat sini persamaan asas bagi graf tangent lah. Jadi y sama dengan C tambah A tangent BX lah. Jadi ini kita punya rumus asal. Jadi contoh yang dia bagi adalah dia minta kita lakarkan graf Y sama dengan 2 tangent 2X bagi sudut kita daripada 0 hingga 360 lah. Jadi kita selalunya diberi, kalau dia tak beri pun kita boleh bina. Perlu bina dulu jadual X dan Y ni lah, kita perlu bina. Okay, nilai X dia biasanya kita guna nilai yang sama lah, bermula dari 0 hinggalah 360. Jadi apa yang kamu perlu buat, masukkan dalam kalkulator 2 tangent, letakkan dalam kurungan 2 darabkan dengan masukkan nilai X satu per satu menggunakan nilai dalam jadual lah. Mula-mula kita masuk 0, kamu akan dapat 0. Okay, jadi bila kamu tukar nilai yang kedua 45, kamu akan dapat mat error lah. Jadi mat error ni, mat error dekat kalkulator kamu tu maksudnya nilai dia tak terhingga, ataupun kat sini, ataupun kita boleh tulis dia adalah infinity lah. Jadi kalau kita tukar pula kepada 90, jawapannya 0. 135 infinity semula. Jadi 180 0, 225 infinity, 2700 315 infinity. Maksudnya segala nilai infinity ni kalau kamu tekan dalam kalkulator 2 tangent kurungan 2 darab 45, kamu akan dapat mat error lah. Jadi mat error automatik kita akan letak dalam jadual kita nilai infinity lah. Maksudnya nilai dia tak terhingga. Okay, jadi kalau kamu tengok graf yang dibina dekat bawah ni menggunakan paksi kita, paksi X kita, dia gunakan nilai ni lah. 0, 45 ni dia tak tulis, tapi boleh je kita tulis kat sini 45, 90, 135, 180, 225, 270, 315 lah. Jadi kat situ kita boleh tengok dalam kita punya nilai Y kita, dia hanya ada nilai 0 dan juga infinity lah. Jadi kalau melibatkan graf tangent ni, dia agak unik. Apa yang kamu perlu ingat, bentuk asas dia masihlah dalam bentuk, kalau cikgu boleh lukis kat sini, dia ada lengkung atas satu, dia ada lengkung lengkap macam tu, dan juga bawah lah. Ini kita punya basic lah, basic asas, basic bentuk graf tangent. Okay, jadi kalau kita tengok nilai Y kita sekarang ni 0 dan infinity. Jadi pada segala nilai infinity yang kita ada dalam jadual, kamu kena lukiskan dia garis putus. Putuslah, lukis garis putus-putus. Putus-putus. Seperti dalam gambar rajah kat bawah ni lah. Ini maksud dia garis putus-putus. Bukan yang ni Yang sebelah sini garis putus-putus. Yang melambangkan nilai infinity lah. Maksudnya kita tak tahu nilai dia berapa. Jadi sebab tu kita punya graf ni tak boleh sentuh pada garisan putus-putus lah. Jadi kalau kita plotkan dia 0, nilai kita 0 dekat sini lah. Jadi 45 infinity, jadi kita gariskan putus-putus. 90 kita 0, jadi kita boleh marking dekat sini bulat ni. Ini plot titik plot kita lah, 90 0. 135 nilainya infinity, jadi boleh garis putus-putus. 180 0, jadi boleh marking dekat sini. Ini kita punya titik. 225 infinity semula, 270 0, 315 infinity, letak garis putus-putus, dan juga 360 nilainya 0 lah. Jadi kita perlu agak kita punya bentuk berdasarkan titik yang kita plot lah. Jadi titik yang pertama plot dekat sini, naikkan ke atas, tapi pasti jangan cecah kita punya garis putus-putus lah. Jangan sentuh. Jadi kita punya lengkung yang pertama dah ada, lengkung kedua dekat sini lah. Jadi mula pada atas, lengkung bertemu dengan titik 0 tadi, dan juga sambung pergi ke bawah. Jadi sebelah sini pun sama, mula daripada atas lengkung cecah titik 0 dan juga pergi ke bawah. Akhir sekali dekat 360, sebab kita punya titik adalah 0 lah. Jadi dia akan pergi ke bawah.
Jadi ini adalah contoh cara untuk kita melakar graf tangent. Okey, jadi kalau kita tengok soalan dibagi dalam kamu punya modul, okey, latihan 7 ini muka surat 24 Jadi kita cuba buat sama-sama. Okey, jadi dekat latihan ni dia dah bagi dekat situ, y kita sama dengan 1 tambah tangent 2x lah. Jadi 1 tambah tangent 2x untuk nilai 0 hingga 360 lah. Jadi kat sini kita punya sudut dia dah bagi bermula daripada 0 sehingga 360. Jadi kalau dia tak beri, kita boleh pilih dia punya selang sudut dia berapa, boleh mengikut pilihan kita lah. Tapi sebab dalam jadual ni dia dah bagi, kita gunakan saja. Jadi caranya masih sama, lengkapkan dulu jadual X dan Y lah. Lengkapkan kita macam mana. X dia dah bagi, jadi apa kita perlu buat? Masukkan nilai X kita dalam persamaan lah. 1 tambah tangent, letak dalam kurungan. 2 darab dengan kosong, kita akan dapat 1. Cikgu dah tolong kira untuk kamu. Okey, tukar pula untuk nilai yang kedua. 1 tambah tangent letak dalam kurungan 2 darab 45. Jadi bila kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat mat error lah. Kalkulator kamu akan cakap dia mat error. Jadi mat error ni maksudnya kita boleh gantikan dengan nilai infinity lah. Jadi 91, 135 ni kalau kamu tekan akan dapat infinity, 1801, 225 infinity, 2701, 315 infinity dan yang terakhir 3601 lah. Jadi kita dah lengkap semua jadual kita. Seterusnya kita perlu lukiskan kita punya paksi lah. Jadi paksi kita yang mendatar ni kita label dia sebagai X, yang menegak ni sebagai Y lah. Jadi X senang, kita boleh ambil terus daripada jadual lah. Bermula dari 0, kita boleh letak senggang. Bila melakar ni maksudnya kita agak-agak saja dia punya nilai. Jadi 0, 45 kat sini, kita boleh letak 45, 90, 135, 180, sini 225, lagi kita ada nilai 270, 315 dan yang terakhir 360 lah. Jadi ini kita punya nilai X. Jadi paksi Y kita hanya melibatkan nilai 1 saja. Infinity macam biasalah cikgu dah cakap tadi, infinity tukar dia kepada garis putus-putus. Garis putus-putus lah. Okey, jadi satu plotkan saja dekat titik kita ni, satu. Okey, jadi setiap nilai yang ada jawapan Y kita infinity, tukarkan dia kepada garis putus-putus lah. Jadi yang pertama adalah pada nilai 45, letakkan dia garis putus-putus kat sini. Kamu pakai pembaris cikgu punya garis putus-putus tak berapa lurus lah. Jadi 45, 135. Seterusnya 225. Seterusnya 315. Sepatutnya lurus lah. Jadi kamu boleh guna pembaris. Dan yang lain kita plotkan lah. 0 nilai kita 1. 90 nilainya 1. Boleh plot dekat situ. 180 pun 1. Jadi 270 juga adalah 1. Dan yang terakhir 360 pun 1 lah. Okey, jadi kamu kena ingat balik bentuk asal kita punya graf tangent tadi. Asas dia adalah dia ada lengkung atas 1, lengkung lengkap 1, ada garis putus-putus di antara dia. Dan yang terakhir kita ada lengkung ke bawah lah. Ini adalah satu kita lengkap bagi tangent X lah. Tangent X. Jadi apa yang kita boleh buat daripada sini, nampak ni plot kita dekat sini. Jadi kita ikut saja bentuk asas tadi. Tarik daripada atas pergi ke bawah lah. Pastikan jangan sentuh dekat kita punya paksi. Okey, cikgu betulkan sikit. Jangan sentuh kita punya garisan putuslah. Sebab kita punya nilai tak dapat ditentukan. Jadi tak boleh kena garis putus-putus. Tarik balik daripada atas tadi pergi ke bawah lah. Pergi ke bawah macam tu. Okey, jadi ini pun sama. Pastikan dia dalam bentuk satu garisan lengkung yang lengkap lah. Jadi satu naik dari sini. Sentuh dekat 1, pergi ke bawah. Okey, jadi ini pun sama. Mula daripada atas, kamu akan terus sentuh dia dan pergi ke bawah. Jadi ini pun sama. Daripada atas, kita akan pergi sentuh dan juga pergi ke bawah.
Okey, tapi akhir sekali kita bermula dengan 360 titik kita 1 lah. Jadi bila 360 titik 1, kita punya penutup dia mesti ada satu lengkung di bawah lah. Jadi kita boleh tarik lengkung ini pergi ke bawah. Jadi ini sebenarnya kita punya jawapan lah bagi y sama dengan 1 tambah tangent 2x. Okey, jadi kalau kamu ingat, cikgu pernah ada bagi tahu kamu dulu. Kalau tangent, kita punya cara kiraan kita, tangent x. Dia akan ada 2 kitaran lengkap bagi nilai 360 lah. Jadi kalau kita punya soalan sekarang, tangent 2x, maksudnya kita akan ada 4 kitaran lengkap lah. Jadi kalau kamu nampak dekat sini, kita akan ada 1 kitaran, 2 kitaran, 3 kitaran, dan yang terakhir 4 kitaran lah. Jadi kat situ kita akan ada 4 kitaran lengkap lah. Jadi itu adalah contoh cara melukis graf bagi graf tangent lah. Okay, jadi kalau kita tengok contoh yang kedua, y sama dengan 10 tangent 1/4 x. Jadi y sama dengan 10 tangent 1/4 x. Kita boleh, kalau macam soalan ni dia tak ada bagi nilai lah. Bila dia tak ada bagi nilai, kita boleh bina jadual x, y kita sendirilah. Jadi kita boleh pilih mana-mana nilai yang sesuai lah. Jadi untuk memudahkan kita kali soalan ni, kita pilih skala dia agak besar lah. Jadi x kita y. Kita mulakan dengan kosong. Ambil nilai yang sedikit pun tak apa. Kosong, 90. Skala kita 90 lah. 90, 180, 270 dan yang terakhir 360 lah. Jadi guna cara yang sama dengan tadi. Masukkan dalam kalkulator 10 tambah tangent, letak dalam kurungan lah. 1/4 darabkan dengan kosong. Masuk satu persatu. 1/4 darab dengan nilai x kita, kamu akan dapat lah. Kalau cikgu masukkan dalam kalkulator, nilainya 1. Kalau 90, nilainya 5.14. Kalau 180, nilainya 11. Kalau 270, nilai kita 25. Dan yang terakhir 360, kamu akan dapat main error lah. Jadi kita boleh tukar dia pergi jadi infinity. Jadi caranya masih sama. Letakkan kita punya skala kosong. Ini untuk paksi x, paksi x dan juga paksi y. Jadi kosong, kita punya ni 90, 180. Jadi ini 270. Dan yang terakhir 360 lah. Jadi kita punya paksi y, kita akan ada 1. Kita akan ada 5.14. Kamu akan ada 11. Dan yang terakhir 25 lah. Okey, jadi kita masukkan nilai y kita tak perlu mengikut skala yang tepat lah, sebab kita hanya melakar. Jadi dekat nilai 360, nilainya adalah infinity. Jadi kamu boleh garis putus-putus lah. Jadi dekat sini kita boleh garis putus-putus lurus. Okey, jadi yang lain kita boleh plot macam biasa. 01. Okey, pangkah kecil kat situ. 95.14. Jadi boleh pangkah kat situ. 180, 11. Dan yang terakhir 270, 25 lah. Jadi apa yang kamu boleh buat? Sambungkan saja kita punya titik-titik ni lah. Jadi sambungkan garisan ni. Dan juga pastikan sampai dekat garisan putus-putus, dia melengkung naik ke atas lah. Yang pasti jangan sentuh kita punya garis putus-putus. Jadi yang maksud dia. Jadi apa yang kita boleh nampak, dia adalah separuh daripada kitaran lengkap lah. Kita tak akan dapat satu kitaran lengkap. Okey, jadi itu je contoh yang cikgu akan tunjuk dekat kamu. Kamu boleh cuba buat muka surat 25, soalan C dan juga D. Jadi kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya cikgu teruslah. Itu je.